Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, marahay na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Unyang pong aldaw ni Miyerkules, Wednesday na.
petsa 22 ngunyan kang bulan na Nobyembre taon 2023. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari sa tuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, November 22. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Ataking ngunyan sa mga arthritis. Malipot-lipot na. Sige po mga tugang, chicken po muna sa indong lingkod. Ang sa indong forever pong servidor asin taga-reparo. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutan na tabi ni live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa moyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot ni maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy! Asin dapat po relax lang po kita. Diyan, madya ka mo sa Kabikulan. Maugmahon po sa Kabikulan. Lalo na ngunyan na suspendido pa man po giraray. Ang klase tabi digdi Ma'am Kasim Luz. Digdi po sa probinsya kang Albay. Suspendido pa man po giraray ang klase. Dahilan yan kang share line sa kaamihan. Pero medyo okay nang unyan ang kaagahon. Okay nang kaagahon ngunyan tabi Ma'am Kasim Luz. Digdi sa may parte kang Albay. Medyo sinawa-sawa mansura. Sawa mansura. Pero malumlum pa man garara. Mga tugang Miyerkules na po. Shoutout muna kita sa mga parantabay niya to. Paki-like and share. Paki-share po kang samuyang programa. Ngani po mahilig man kang iba. Kumusta tabi si Ma'am Kasim Luz? Di pirangal daw na sa natabi Ma'am Kasim Luz, mapasko na sinta ko. Pira na sana 33 dias. Tama ba? 33 days bago po sumapit ang Pasko na sinta ko. Halos sa rumbulan na sana di. Anong kaya ang kinabibisihan mo ngunyan? Mapasko na. Uy, malipot na di. Problema ngunyan sigwa ki mga may arthritis. Atake so arthritis ngunyan, malipot na. Hubag digdi, hubag duman. Kulog bitis.
Ilak man na di, pata sa mga senior citizen. Magugulpi na naman kang maintenance. Aram talaga ka ng buhay. Ano ang sa tuyang mga reparo ngunyan pong Miyerkules? Digdi po sa probinsya kang Albay ha, suspendido pa man po giraray ang klase. O level po yan. Tulungal daw na, di po kan Lunes, suspendido ang klase hanggang ngunyan. Pero sa ibang mga probinsya, arog dyan sa Birak Catanduanes, dyan sa Kasiguran, Sorsogon, balik eskwela na po sindangon niya na aldaw. Dyan sa Birak Catanduanes, dyan sa Kasiguran, back to school na tabi. Ayan, may mga ibang probinsya po na nagbalik na sa klase. Pero ang Albay, hanggang ngunyan, dahil papulit teda, may panibagong abiso ang provincial government. So, suspendido pa man po giraray. Sana databi, magmaray ng panahon sa aga para makabalik na sa klase. Dyan databi sa Kamalig, sa monitor kang MDRRMO. Wala databi kinamonitor na lahar flow. Daman baga sa mga lahar from area. Wala da kinamonitor. Katako din kang duro-diretso bagang pag-uran. Dahil man daki nahiling na igwaki nagbubulos na lahar. Diyan sa Banwaan kang Kamalig. Mantang duman sa Eastern Samar mga tuga, nako, grabe subaha. Abot tabi sa bubong, kang mga harong. Subaha dyan sa Eastern Samar. Grabe adi. Ang provincial government po kang Albay, nakatalaan databi mag-construct nin kainot-inoting eye center. Digdi po sa probinsya kang Albay. Bantang ang mga pamilya databing Pinoy na nagugutom. So mga pamilya databing nagugutom na Pinoy, buminaba databi, sigun iyan sa Social Weather Survey. Baba databi Ma'am Kasimlos sa mga Pinoy na nagugutom. Buminaba ta nag-eleksyon. Ni patabi mga tugang pag-irestoryahan tango niyan. Nako. Si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte nagbanta ini na makandidato databi giraray siya na Vice President o kaya Senador sa masunod na eleksyon kung ma-impeach databi ang sayang aki na si Vice President Sara. Yung mo yan. Sa bagay si Manay Gloria ngani bagano paghali niyang presidente nagsenador gana pa. Pwede yan. Mantang bilog databi ang suporta kang pamilya ni Digong sa plano kaining liwat na magbalik sa politika. Sabi yan ni Vice President Sara Duterte, bumalik ka ngayon giraray. Pwede da ang magkandidatong Vice President o kaya Senador. Ayan tabi mga tugang sa tuyang reparo. Unyang pong aldaw nin Miyerkules. So, digdi po sa logan sa tuyang programa. Alas 7:19 na po. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory.
Madali lang po nindo yan mga kuano, along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. So, dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, kaya andyan ang MBY Dormitory. Ano? Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano? Dyan sa Rawis, Legazpi City. Sige po, Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Salamat po. Siyempre mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay. May session kasudma so panlalawigan, ano? Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse sa siyudad ng Tabaco. Siyempre mga tugang, ang sa tuyang idol Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Sabay taman dyan ang sa tuyang Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinaw. Salamat. Ayan tabian sa tuyang mga katuwang sa programa. Thank you. Oy, good morning to my sister Maria Lolita. She's watching. Nakaantabay da tabi si Ma'am Maria Lolita. Good morning tabi sa imo. Nakaantabay da sabi ni Ma'am Kasim Luz. Haing katabi Ma'am Kasim Luz. Naguli katabi sa Bicol. Mapasko na bagataba Madam Kasim Luz. Lamang makapamasko kita, pwede kitang magkarol. Makikarol lamang kita. Gari gusto kong magkarol ngunya. Kaipuhan ko garing ki mga alalay, taga-gitara, ano pa, taga-bayli. Habang ako nagkakarol, may nagkakanta, may nagbabayli. Makipasko ako sa imo. Hiling mo na yan. Makikipasko na si Ma'am Kasim Luz. Mauli na sa Disyembre. Di pag naguli bagatabi Ma'am Kasim Luz, may pasalubong na biskwit sa lata. Ano ang brand kaya itong biskwit? Rebisco. Ayo. So assorted ang biskwit. Ano nga yakiton mga taga-probinsya di pag mauli nga sa Bicol sa probinsya ninda ang pasalubong kan Ma'am Kasim Luz so biskwit na nasa lata. May purpose pala iyan. Kapag naguli baga grabe ang pasahero adi surusuan ang pasahero. Ang purpose palan kaya na kung nga ang pasalubong kang hali sa Metro Manila pasiring sa probinsya, biyang lata baga kang biskwit, sarong latang biskwit, may purpose pala niya. Ang pinaka-purpose palan kang kung halimbawa panuan na ang bus na malunadan mo, pwede mong tukawan. Halimbawa dahil ka na nakatukaw sa bus, gusto mong makauli, masakripisyo ka. Pwede kang magtindog duman sa agyan baga kang bus dyan sa pig-agihan sa Tahaw. Kung may biskwit ka, may sarong lata kang biskwit, pwede ba itong tukawa? Yan pala ng purpose kaya. Ma'am Maria Bibet Gugulin. O yun pala iyan ang purpose kaya. O kaya pag minaabot na sa probinsya, ano yan? Bako, nadideform na sulata. Iguyugon mong tukawan mo yan. Aling Manila. Pasiring sa probinsya. Kaya pala nagkakaterilmi ang lata. Iguyugon mo. Nagkakaterilmi ang lata. Makonsuelo, adi. Hindi pa na ng pinaka-purpose kayan. Ngunyan, aram ko na. Di sarap ang purpose kayan tabi Ma'am Kasim Luz. Pasalubong iyan kang mga naguli sa probinsya. Tasulata, pigtatakadan ang kang paroy pag nagpapaani. Bako?
O piglalagan ang kang paroy. O kung bako naman, pagyaong ka na nanggad sa probinsya, piglulutuan ng king ibos o kaya latik. Kaya bagan, piglulutuan kang ibos sa kalatik. Yang lata kang biskwit. Iyo. Koso pa iyan na pasalubong o rumdum ko kay ito sila, mama, iyo permi ang pasalubong, sabi ni Ma'am Kasimlo. Iyo. O supaan ko niyan. O supaan ko niyan. Bata ang assorted baga ka ng biskwit. Dito yun masanak ang sumasiram ng biskwit. Ang laog kaya. Bata yung tulos ang ipipirili. Pipirili tulos yan. So pagbukas mo baga kang biskwit na yan, pipiliin mo naman so mga masiram na biskwit. Halos pang 90%, 10% masanak ito ang sa ibabaw. Ang poros kay itong biskwit, poros na sumaluyang klase. Baka, inahiling mo na yan. Oy, sige tabi mga tugang 26 minutos na. Lampas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Paki-like and share po sa tuyang programa. Para mahiling man. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Aramon ta naman. Alagon tamo ng pag-asa tabi. Ang tanganing maraman ta kung kumusta na ang panahon. Kung pwede na sa agang magklase sa mga taga-albay. Sayang tulong aldaw na. Warang klase sa mga aki. Mas importantihon so face to face Kailangan na po nindo si epekto kang modular. Yo. Sige mga tugang, kuwanta mo ng linya kang pag-asa. Pag-asa, maray na aga sa Indo, please come in. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nasa gitna na ho tayo ng ating linggo at narito lang lagay ng panahon ngayong araw nga ng Miyerkules, November 22, 2023. Sa ngayon ho, base sa ating latest satellite images, makikita nyo ho ang northeast monsoon o yung hanging amihan ang nakaka-apekto partikular na sa malaking bahagi ng Luzon habang nariyan pa rin ang shear line. O ito ho yung banggaan ng malamig na hanging amihan at yung mainit na hangin na mula naman dito sa easterlies o dito sa karagatang Pasipiko. Ang nangyayari ho kasi kapag meron tayong malamig na hangin at mainit na hangin, ang tendency ho umaangat yung mainit na hangin habang bumababa naman yung malamig na hangin. At dahil doon, nagkakaroon ng mga kaulapan, kaya ho nagkakaroon tayo ng mga pag-ulan, partikular na nga dito sa may silangang bahagi ho ng Kabisayaan, yung Eastern Visayas, nakararanas pa rin ng mga pag-ulan, gayon din yung Bicol region, at umaabot na ho dito sa may bahagi nga ng Quezon Province. Inaasahan pa rin natin na posible ho na medyo hihina yung amihan sa mga susunod na araw, kaya posibleng medyo mabawasan yung nararanasang mga pag-ulan na dulot nga ng shear line. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, dito sa Mindanao, sa Luzon, inaasahan pa rin natin yung mga isolated light rain sa Luzon habang may mga thunderstorms tayo sa hapon hanggang sa gabi. Wala ho masyadong mga thunderstorms kapag amihan ho ang umiiral dahil nga ang dala nito ay medyo maninipis na mga ulap. So sa ngayon din ho, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area. Ibig sabihin ho, posible hanggang weekend, baka nga po hanggang long weekend, araw ng Lunes wala hong pasok, ay posible ho na walang mabuo na bagyo. Pero patuloy pa rin natin itong imo-monitor. Dito sa Luzon, inaasahan pa rin natin yung malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na dito sa may bahagi ng Mimaropa, gayon din sa Bicol region at aabot na nga ho pati sa Quezon Province. Dulot ho yan ng pag-iral pa rin ng shear line, habang may mahihinang pag-ulan tayo, dulot naman ng amihan dito sa may area ng Cagayan Valley region. Sa nalabing bahagi ho ng Luzon, inaasahan pa rin natin yung mga isolated light rains o mga pulupulong mahihinang pag-ulan, dulot din yan ng amihan. Yung agwat nga ng temperatura sa Lawag, nasa 20 to 32 degrees Celsius, sa Bagay 14 to 24, sa Tuguegarao 21 to 27 degrees Celsius, sa Kamaynilaan 22 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay 20 to 29 degrees Celsius, sa Legazpi 24 to 28 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa sa Palawan 27 to 32 degrees Celsius, sa Calayan Islands ganoon din ho, 27 to 32 degrees Celsius. Malaki pa rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan dahil nga sa pag-iral ng shear line. Bagamat inaasahan ho natin
Diyan sa mga kababayan sa Eastern Visayas, lalo na ho sa may area ng summer provinces, posible hong mabawasan na yung mararanasan ninyong mga pag-ulan. Pero mag-ingat pa rin ho, no? Dahil ilang araw na nga inuulan yung bahagi ito ng ating bansa, kaya posible pa rin yung mga biglaang pagbaha o flash floods at mga landslide o pagguho ng lupa. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo, 26 to 28 degrees Celsius. Sa Cebu ay mula 26 to 30 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 25 to 29 degrees Celsius. Yung area din ho ng Zamboanga Peninsula, inaasahan din pa rin natin ang maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan dahil tumatagos ho dyan yung shear line. Habang sa lalabing bahagi ho ng Mindanao, generally fair weather. Pero again, posible pa rin ho yung mga isolated rain showers and thunderstorm na maaaring magdulot pa rin ng mga moderate up to heavy rains ho, pero hindi naman ito nagtatagal. Yung agwat ng temperatura sa Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 25 to 29, habang sa Davao ay hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon ho, may nakataas pa rin tayong gale warning, partikular na sa mga baybayin ho ng Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, Isabela, Aurora, Northern Quezon kasama Polillo Islands, Calaguas Islands, Rapu-Rapus, Albay, gayon sa silangang bahagi ho ng Sorsogon at gayon din sa northern and eastern coast ng Catanduanes. Sa mga area na ho na ito, inaasahan pa rin natin mga malalakas sa pag-alon ng karagatan, kaya ho delikado pa rin maglayag yung mga maliliit sa sakyang pandagat at maliliit na mga bangka, kaya iwasan muna pong pumalaot dito sa mga baybay na ito ng ating bansa. Narito naman ating inaasahang panahon sa mga susunod na araw. Hanggang Sabado ho, inaasahan pa rin natin ang posibilidad ng mga isolated light rains dito sa may Metro Manila at posibleng may mga thunderstorm na tayo pagdating ng Sabado. Sa Baguio naman, sa pag-iral ng Amihan, inaasahan natin yung mga light rains pagdating ng araw ng Biyernes hanggang Sabado, habang sa Legazpi, posibleng mabawasan na yung mga pag-ulan, medyo hina na epekto ng shear line. Pagdating ng araw ho ng Biyernes at Sabado, posibleng mga thunderstorms na lamang ang mararanasan. Gayun din ho sa may Cebu at sa Metro Davao, generally fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperature in the next 3 days sa Kamaynilaan ay mula 22 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio ho ay 14 to 23 degrees Celsius. Sa Legazpi naman, nasa 24 to 30 degrees Celsius. Sa Metro Cebu ay 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Metro Davao ay mula 25 to 33 degrees Celsius. Inaasahan naman natin ang pagsikat ng haring araw mamayang alas 6 na umaga at lulubog, ganap na 5:24 naman ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube. At para sa mas marami pang impormasyon sa lagay ng ating klima at panahon, maaari tayong pumunta sa ating website pag-asa.dost.gov.ph. At live ho na nagbibigay ng update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako si Obet Badrina. Lagi ho tayo maghanda para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ng gigising na huwag nagsasabi. Serbisyo Asin Reparo. Magising na magbangon. Salamat tabi Pag-asa. Ay thank you Lord. Sabi kang Pag-asa mga togang baka poon sa Biyernes weekend medyo magiging okay na sa tuyang panahon digi sa Bicol. Tayo'y magkakaroon na Medyo nagbawas na sa shear line. Amihan ang maraydig dita wara ki na imo-monitor ang Pag-asa ki posibleng maging mabilog na route ning panahon. Thank you. So pwede na po kita maglaba. Pwede na maglaba. Telepono na tabi so labahan nindo. Kalamang pwede na kita maglaba sa aga. Sige po mga tugang 34 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Mga tugang, mabalik po ang programa. Dahil po kamo mag-arali Mabalik lang po kita. Makalipas lang pwedeng mga importanteng pagiromdom. Madali, sanay niya. Sige. Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan,
Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Serbisyo Asin Reparo. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita sa programa. Alas 7:39. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, hatod sa tuya. Kang MBY Dormitory.
na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Ayaw nandyan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, yaon po ang MBY Dormitory. Sige. Salamat man. Ang oras niya natudban sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay. Siyempre, kasabay tama dyan ang sa tuyang tunay na amigo. Kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco. Congressman Attorney Jel Bungalon kang AKB Party List. Kay Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinao. Thank you. Balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako mapogirarayan sa indong servidor asin taga Riparo. Manimok saya po. Si Mr. Hulbutana tabi ni ngunyang pong Miyerkules. 22 na kita kang Nobyembre taon 2023. Sando po kita alas 9. Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalon. Good morning. Andyan pa ba si Toto? Buhay pa? Pagkaaga pag tagapasumbahon mo si Toto. Bakit nadamay na naman ako? Galaw-galaw to. Galaw-galaw. Galaw-galaw to. Galaw-galaw ka to. Baka maiwan ka ng biyahe. Galaw-galaw. Mga tugang 42 minutos na. Doro-diretso na po kita digdi sa programa. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ha. Alas 7:42 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Inuton tamon ining may mga abiso. O digdi po sa probinsya kang Albay, day pa man po giraray ki klase, pero may trabaho ha. Day pa po na leave suspension. Yo? Digdi po sa probinsya kang Albay. Sabi ni Gov Grex, na baka ngay mag-okay ng panahon saga, baka malip naman saga. Kudi dyan sa Masbate, Butuan Masbate, Sorsogon City, Bira Catanduanes, Kasiguran Sorsogon, sa kadyan po sa San Miguel Catanduanes, lifted na po, may eskwela na po sindangon yan. Yeah? So inilang po sa mga nag-anunsyar, may mga abiso na puon niya na November 22, lifted na po sa indang class suspension. Yeah? O trunta, dyan sa Batuan Masbate, Sorsogon City, Bira Catanduanes, Kasiguran Sorsogon, San Miguel Catanduanes. So may klase na tabi sinda. Yeah? Basta digdi sa Albay, mga tugang, patabi na klase. Pero medyo okay na sa panahon. Bako narog kasuudma na talagang puga-puga suran. Yeah? Kaya ngunyan pwede na tabi magbabad kang labahan. Pwede nang ibabad sa labahan. Magbabad na kang labahan. Ngani tabi na pag-abot ki sa aga, kung medyo okay ng panahon, di maglaba ka na. O tapag abot da ki Biyernes, baka mag-okay ng panahon ta digdi. Digdi po sa probinsya kang Albay. Makapamara na lamang kita kang labahan. Kang linabahan ta. Yeah? Sige tabi.
Yeah. Okay na. Okay na nga. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ngunit tabi, Ma'am Liz, makonswelo. Ma'am Kasim Los, makonswelo ini. So mga nagkarandidato baga sa barangay NSK eleksyon, kang nakaaging Oktubre, di ang deadline baga kang pag-submit kay itong susaindang Statement of Contribution and Expenditure o kaya susi. Ang deadline tabi kaya napigtaw kang Comelec sa petsa 29. Next week yan. Sa sunod na Miyerkules. Next week. Uni nangon yan ang mga senaryo, mga nangyayari po sa kada munisipyo o kaya dyan sa mga opisina kan Comelec. Makonswelo. Di, bago mo papanotaryuhan sa imong susi, ipapacheck mo muna sa Comelec kung tama so inutik mo. Ano? Ma'am Liz, ipapacheck mo muna sa Comelec kung ano ang pinilap mo duman. I-check mo na kang Comelec kung tama so pagkaimbento mo, tama so pagkautik mo, na ilinag mo kung pirso na gastos mo kang eleksyon. Tapos pa-check mo duman sa Comelec kung tama na so pagkautik mo, saka mo papanotaryuhan. O ang kadaklan, madaralagan sa alkalde. So alkalde na naman ang notaryo kang kautikan, kang mga nagkarandidato. Darabay damay na. Inay ko po. May mga iba databing nag-file kan sa indang susi na paparalik-balik sa Comelec. Sala ngaya ining pakautik mo. Dagdagan mo ngayon yung utik mo. Naibo na ngayon paglagyan so na makal ka. Ilag mo ngayon araw kayo. Ayun na po ngunyan, ang kinabibisihan kan sa tuyang mga nagdaralagan sa barangay NSK eleksyon. Ang mga makahirak sa mga SK, takadaklan baga sa mga SK, na mga aki pa yan, dahil man taratao pa mag-urotik. Ganyan na, siyempre, makakaukod na sin na mag-utik, uni na. Pag dahil ka ngayon dyan nag-utik, baka madikyo ka, o kaya dahil ka na makakandidato otro. Kung ilag mo dyan so tama mong ginastos, kang eleksyon, baka sumurubra. Kasi ang allowed sa nabagadatabi, mga tugang, 5 pesos kada botante, kada registered voter, dapat ang gagasusun mo, dahil magbaba sa, o kaya dahil maglampas sa 5 pesos kada registered voter. Gurano sa pinanarao, kang eleksyon, o sa kagawad pa sa nangani, tigsaranggatos na, kada botante, halimbawa sa barangay nindo, igo ki 2,000 na botante, 2,000 man naman ang gatos ang pinanao mo. Dahil ka man pwede magpundo ngayon na 1,000 sa nanpunduhan mo, ipagbuminaliwan, madaw ka. Yeah? Ilingan na po nindo. Hirak man kan mga aki. Hirak man kan mga aki. Iyon ang maukda ninda, kaya aki pa sana, mga tugang, kauti ka na ang pigtuturo kan mga nakakatanda sa inda. Di ba may kasabihan kan tabi, Ma'am Kasim Los, Ma'am Liz, na kung ano man databing bagay na pigigibo mo sa mata ng bata, ito ay magiging tama. Ano ito? Ano ito? Kari kaya sala ngaya sir supahit mo.
Ano man daatabi mga tugang na pinagigibo kang mga nakakagurang o kaya mga nakatatanda. Ha? Ito ay nagiging tama sa mata ng bata. Di ba? Ano tabi? Tama ito? Dagitan ako kini kang maestra ko sa Pilipino. Pigpara po otro ko ngayon, pigparisaitan sa imo ka nag-eskwela ka. Sa ina subject ito, Pilipino ito. Adi, ano man databing bagay na pigigibok kang mga nakamatoa, inidaan nagiging tama sa mata ng aki, sa mata kan mga ubin pa. O arog ka ini, uruti ka ng pagsubmit kang susi, araman ini kang kumilik. Imposible hindi aram kang kumilik na uruti kan man sana. Ang pahit nga ni ngunyan bago ngaya pagpanotaryo, pa-signaturean mo na duman sa kumilik, gari ipapa-approve mo muna sa kumilik kung tama so pag-utik mo. My God. Ano na tayo sa Pilipinas kung mahal? Kasabot pa so kumilik sa pag-utik. Nahiling mo na iya. Dahil mo ngaya ipaglagyan so tamasubra ka ngaya. Makamuro mundo tabing pag-isip-isipon, mga tuga, naarog na po kay ni kita digdi. Ano ka ngaya padi? Gari ngaya naamayan sermon mo? Yugo-yugod mong pahit ka. Bago mo papanotaryuhan, so sa imong susi, kaipuan rebisahon mo na kan kumilik, kung tama so pakautik mo. My God. Ay, Diyos ko, nasa na kita? Arog na kita ka ini. Minsan ngayon talaga, may magandang idinudulot din. May magandang idinudulot din ang pag-utik. Tawag ka daw kayang tabi, Ma'am Les. Dahil ka na naman nagre-ribo. Pag-arog kayo, dahil ka mo nagre-ribo. Sabayan, manindo ako. Dahil nalukot. Solo na sana ako malaban kayo na eh. Dahil laman kayo may minasuporta sa kuya. Makamuro mundo ng pahit na arog kayo ni. Pati sa mga hubines, iyon na. Iyon na ngay ang nakagimatan mi. Nga mabago pa daw iya. Kang inot nga ni ngayarong nakasupigibo, ay paggururan kaan, mas lalo na. Bago ngayon, medyo ang nabago talang sa kultura kan mga kagugurang ta ito. Narumduman mo ito pa, tabi mamlis na. Kaito ang mga magurang ta, oy, merkasiya. Kaito bagaan mga magurang ta, dahil man nagapag-adal. Narumduman nindo. Ngunyan, ang kultura kay ito kan mga gurang, dapat sumunod sa yapak dinda. Pag day man niya kami nakapag-adal, nga ta ngayata nagkaburuhay kami. Di ba? Kaya ang gigibukan mga aki, day ka mo mag-eskwela, dyan ka mo sa bulot. Magtaranom ka mong kamote, magbakiro ka mo kang karabaw. Arog kang inot sa kultura, sa mga magurang taka ito. Medyo naburubago na ngunyan. So, mga aki, nagkarlasi na. Talibre man sa nangayang edukasyon. Sayang kang pira kang gobyerno ta.
O nag-ireskwela na. O, ngunyan, so mga nag-ireskwlang ito, nag-aragom, nag-araki, habo na ninda maagihan pakan sa indang mga aki, so nagihan maninda. Nakan-inot niya, sumagurang may arog kay ni. Kaya maski gura anong pulugos-pugos tabi merkasiya, papaiskwilahon. Habo na nindang mangyari, maagihan pakan sa indang mga aki, so nagihan ninda. Taday kakayanon. Sana arog kaya. Kundi ili nga natabi, naggari na kita naglalagaw kita sa kumunoy, palubog ng palubog kita. Lalo na kitang naglulubog. Ili ka simplehon sa na ini ha. Ini man ang problema kan sa tuyang mga ehensya kang gobyerno, di? Ano ini? For compliance man sa na ining pag-submit kang susi? May mga patakot patabian kumilik na pagday ka mo nag-submit kang susi nindo, nakautikan man sana, dahil na ka mo makakakandidato sa masunod, o kaya kung nanggana ka mo, pwede ka mong madisqualify. Compliance. Mag-submit sana ka mo maski durukturo nindo, maski kautikan ang tig-susubmit nindo. Ay, nga na. Naamay ngayon sermon mo. Ano pang maray na makuha kan mga kaubinisan ta? Anong maray na adalan makuha kang mga kaubinisan ta pag arog na kaini? Ngunyan pa sana, pigtuturoan ta na sindakan kautikan. Kaya, inda sana ta, sa mga panggobyernong opisina ngunyan, dakulot, dahil man nag-reskwela na para doktor. Pero ilingan dakulot ng doktor dyan. Ilingan po din daw. Sa mga opisina di gobyerno, ang tinapusan niya kan engineer, education, o kung ano pang kurso, wala man diyang kidoktor na tinapos. Pero linga dakulo na doktor. Ano nga yan, doktor na pigsasabi mo, Mr. Hulbutana? Matibay magdoktor kan mga dokumento. Nganing makuha supira, makuha supundo. Idoroktor baga? Igwang nga na dyan na nga kudak, digdi kudak, duman. Isusumiter, su dokumento. Di doktor su dokumento, uya na supira. Igwang nga ning project baga nga na daiman ki pig project dahil man ki nahamanan na project pero nakuha supira. Giyugon mo ya? Naaraman nga na ako ng mga ngaya may arog ka ini, may pa-seminar digdi o opening closing sana ang kurudakan sarong aldaw sana. Pero ngaya good for 10 days, good for 15 days. Gigibuhon sa ng sarong aldaw sa activity, kaso ibang aldaw ka ito, delay siya na. Yugo-yugon mo pahit ya. Mga maurag magduroktor. Mga matibayon pati magduroktor kay mga dokumento. Ang transaksyon ka sa gobyerno, dokumento man sana. Pag sinubmit mo sa mga dokumentong dinoktor mo, okay na yan. Magkakaproblema ka lang dyan kung may nagreklamo. Tapos nakaproduce nin, ebidensya, pwedeng matanggal ka sa serbisyo mo. Pero kung dahil mang kinagreklamo, turo diretso, tuloy na tuloy ang ligaya. Korupsyon. Sus ko, matindi ang korupsyon ta. Kaya ilinga na po ang Pilipinas kong mahal. Naiko po. Arog na kita kayo ni. Minarayaman na sa mga politiko, lalo na sa mga nakapudir. Kaya pag nakapudir na, nako, minaiba ng ugali. Pag nakapudir na, iba na ang ugali.
Dati, dagit siya kan korupsyon. Dagit siya kan mga anomalya. Pero ngunyan, na siya naman, ako naman. Dagit naman siya sa nagpupuna sa iya. Dagit naman sa nagkokomentaryo sa iya. Pero kang inot, dagit siya, bako siya ang namamayo. Pero siya na ngunyan na namamayo, dagit na siya ngunyan sa nagbabati ko sa iya. Ano nang kaya? At pagbatikuson mo ako. Pero kang inot, gusto niyan, tigbabatikuso. Nasa posisyon kay ito. Kung niya na siya na nasa posisyon, dahil ka pwede magbatikos. Tamadadagit na sa imo. Kaisik ako naman ngayon. Yan ang problema ta. Kaya nangangalas kita dyan sa mga opisina di gobyerno, dahil man nagtarapos yan sa pagkadoktor, dakulon ang doktor dyan. Mga matiba yung tabi minadoktor ki mga dokumento. Pag sinubmit mo ka, masubmit ka man ki dokumentong pwedeng ibadol mo sa sadiri mo. Mer kasiya. Masubmit ka man ki dokumento na ikakapahamak mo. Dahil aram nga ni kanin susi. Nga ta si say dyan ang ma-submit kan sa iyang susi na itataram niyo so tama. So ginastos niya kang eleksyon, sige daw. O i-challenge ko daw si say na kandidato. Nangga naman o kaya daw ilag nindo so nagastos nindo kang eleksyon. Sige daw. Dahil lama. Naggastos ngaya ako kipirang ribo. Namakal ngaya ako kiboto kimanang gatos. Sa kapitan, 500 hanggang 1,000. O, sige daw. Ilag daw nindo andyan na ikakapahamak nindo. O siyempre do doktoro nindo. Ilalag nindo so kaotikan. Baka? Ilinganan nindo kita di. Irak man kan sa tuyang mga masurod na henerasyon. Hinta na sana kung anong giribon kayo. Mas malala pa siguro. Pag ininang magabagong henerasyon tago niya nakauko doon, mas malala pa ang gigiribon kayan kaysa sa tuyak mo niyan. Na mga aki pa ini. Kag inot nga ni kaya arong kaya. Uya na ang natangadad me, iyon ang pigigibo. O ngunyan pa daw. Tama na daw ngayon. Nakulugon ka na ngayon sa talinga. Agang-aga kaya, nagsisirmon ka. Maray pa ngayon nagpaadi ka na sana. Sorry na. Sorry na, tabi. Malapasat na kung pwede na ako magsulot kisunata, masulot na ako. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kaya lang tabi, merde ako pwede magsulot ki sutana. Tama ba? Sutana nga po kita. Sutana. Pigsusulot kong padi. Sutana. Tama ba? Sutana ito. Nawara lugod so. So tigsusulot kang padi. Nahalaba baga. Sutana nga pod kaya. Hindi. Sutana. Tama ba? May nadadamo kayo kay ibang sutana. Pahita kayo ni Tabi Mercasia, sutana. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi ka daw. Sige, mga togang alas 8:04 na, sarabay daw po muna kita sa Orasyon Pirata. Ba't madara pa lamang? Baka madara pa lamang sa Orasyon Pirata.
Gari palala na kita. Digdi sa Pilipinas kong mahal. Magatugang mabalik pa ang programa, makalipas lang ko ini. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City.
Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, balik na kita digdi sa programa 12 minutos. Lipas po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? O yung MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha along National Road sa pagitan po kay UST and Mariners. O dyan po sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, ayaan dyan ang MBY Dormitory. Ano? Sige. Ang oras pong yan, natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bonggao, kang probinsya ni Albay. Sabay taman dyan si City Councilor Riner Burse, Syudad ng Tabaco. Congressman Attorney Jel Bongalon, kang AKB Party List. Siyempre mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malinaw. Thank you! Balik na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirariyan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong Miyerkules, Wednesday. Apet sa 22 kita kang Nobyembre taon 2023. Sundo po kita alas 9 at 33 dias na sana. Pasko na sinta ko. Ma'am Nilia Marcaida. Good morning po. O di madali na tabi, Ma'am Nilia, ang Christmas. 33 dias na sana. Pasko na sinta ko. Yo. Kaya ano papigahalata? Toro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:14. Sige. Uni baya mga tuga, nagiging usap-usapan na ini, may umuugong na
i-impeach databi mga tugang si Vice President Sara Duterte. Katako din kang suma controversial bagang confidential at intelligence fund. May mga huruding-huding na ipapa-impeach mga tugang o kaya papatalsikon sa pwesto si Vice President Sara Duterte. O nina, sabi kang sa iyang ama na si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte nagbanta ini na madalagan databi giraray siya bilang Vice President o kaya Senador. Sa masunod na eleksyon, kung ingkaso databi, ma-impeach mga tugang susayang aki na si Vice President Sara Duterte. Ano tabi ang masasabi nindo kay ni? Sige daw. Dahil ba niya problema na kung halimbawa ngaya sa sunod na eleksyon, madalagan pagka-presidente si Sara, so aki niya. Sa sunod na eleksyon. Pwede man da siya mag-vice presidente sa sunod na eleksyon o kaya senador. Igiyo ko nindo ya. Halimbawa ngaya sa sunod na eleksyon, dumalaga na presidente si Sara Duterte. Ma-vice president da sa iya si Tatay Digong. Kung bako ganyan, senador ngaya ako. Kung dahil ma-impeach, kung ma-impeach ngaya, di madalagan niya ako sa masunod. Mabalik sa politika mga tugang si dating presidente Rodrigo Duterte. Ang hapot digdi kung kaya pa. Kaya mo pa ngayatay. Pero mga tugang, suportado. Suportado kang pamilya ni Duterte ang desisyon kan sa indang ama na magbalik giraray sa politika. Di ba? Yan sa Pilipinas, araw bagakan, nailing na nindo si dating Presidente Gloria Macapagal ka ito. Pagkatapos na apod kayo ni, pagkatapos niya maging presidente kang Pilipinas, nagkandidato pagka congressman. Sa naging congresswoman. Kaya lang, bakit nagkaigwaki problema ito? May nagsulog kang sikolar, so sa digdi baga sa liog. Habang pigdadangog so sa iyang kaso, nasa hospital arrest. May sikolar, igwaki laag sa liog, tanganing day ka duman sa karsil, diyan ka sa nasa hospital. Kang wala na sukaso niya, tapos na yata sukaso niya, dahil nakilag sa liyog. Yan ang uso ang digdi sa Pilipinas, pag ngayon nakakasuhan, kung bako naka-wheelchair, nakasikolar. So, tignan lang digdi sa liyog. So, suporta sa liyog. Naday ka pwedeng lumingon. Pag nagkiling ka, sabay sulawas mo. Di ba? Araw kaya na nagkakarasuhan ng mga politiko, digi sa Pilipinas, kung bako naka-wheelchair, may sikular. Pero pag natatapos ng sukaso, nagkakawaraso, sikular, dahil na nakakatindog na sa wheelchair. Di, sabi mga toga, kaya,
Dahil imposible. Ang election baga sa midterm 2025, mapili kay senador. Upon senador, congressman, gobernador, vice-gobernador, pababa sa midterm election sa 2025. Kung halimbawa dumalagan si Tatay Digong na senador sa 2025, preparasyon tanganing masuportahan niya susayang aki ta may mga ugong-ugog na i-impeach mga tugang si Vice President Sara Duterte. Gari papatalsikon sa sayang pwesto bilang Vice President. O dahilan bagay ni mga tugang kang controversial na confidential and intelligence fund. O tanganing maayudahan niya o kaya masuportahan niya sa sayang aki. Kung magkandidato sa 2025. Pero ngayon kung sa masunod na eleksyon, pagtapos kang turno ni President Bongbong Marcos Jr., masalida ngaya si Vice President Sara, yun ang magiging presidente. Umadalagan man ang presidente. Sa sunod na eleksyon. Vice President ngaya ako. Dahil bali ngaya siya ang presidente, Vice President ngaya ako. Kay BP Sara, sabi ni Tatay Digong, o kunda senador ngaya ako. Mabalik giraray databi sa politika, so dating presidentita, nga si Tatay Digong. Ano do kaya pa do di Tatay Digong maglakaw-lakaw? Jampol, pabati da kami digdi sa Manila. Nagkakapi-kapi nagkakapi-kapi sa luwas. Mahali kami sa aga, digdi. Di ba? Maabot ka mo kan digdi Domingo. Jampol. Ano sa aga, Webes, o di maabot ka mo kan digdi sa Tabako sa Domingo. Baka lamang Jampol ika ang magdaraki maray ng panahon digdi sa Bicol. O tadyan sa Metro Manila, mainit na digdi sa Bicol, sa Albay, sige ang uran. Baka lamang pag-uli mo tabi digdi dyan, Paul, nag-init naman. Bata malipoto na digdi. Baka lamang mag-init na di, iyan tabi mga tugangan mga nagluwas ko niyan na mga borobareta na mabalik na tabi giraray sa politiko o politika. Ang sa tuyang dating presidente na si Tatay Digong. Ano tabi dyan, Paul? Mabuto ka, digdi. Makandidato giraray, mabalik sa politika. Sa sunod na eleksyon. Nilingon ta na sana. Yan may mga ugong-ugong niya na papatalsikon sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Pero sabi kan sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos Jr. na suportado niyang maray ang sa iyang vice presidente. Dilingon tanasanan mga susunod na kabanata kanyan, Paul. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, lipat kita kibang istorya, balik kita digdi sa tuyang AOR. Diyan kita sa may parting Kamalig. At tiyan na kita maduman sa Samar. Diyan sa Samar, tapos may parting
Masbate, nako, may mga binaha. May mga binaha tabi na lugar. Hirakman. Balik kita digdi sa may area ta nagpaparauran baga igwa ki mga apod kini mga advisory sa tuyang mga LGU na dapat maging preparado kita, maging alerto po kita. Diyan sa munisipyo kang Kamalig, sabi kang MDRR MC o MO, kang munisipyo kang Kamalig na daida atabi sinda kina monitor na nagdadalnay na lahar. Duman po sa mga lahar from area ninda. Duman sa indang area of responsibility. So pag-ikot po yan kan mga barangay officials, pagpareparo sa inda. Reparo daw ngayon indo kung ang nagbubulos ngayon dyan sa indong mga salog kung anong kulay. Pag nagkulay tsokolate yan, ibig sabihin lahar yan. So dahil mandatabi, isalamat pag-arog kaya. Pero kung magduro-diretso tabi ang pag-uran, delikado. So kay po ang tabi na maging maingat, maging alertado. Ang satuyang mga barangay officials, tabata baga so mga bakwita, pinabaralik na baga. Nagbaralik na sa indang mga harong. So wala na kita kibakwit digdi sa probinsya kang Albay. Although nasa alert level 3 pa man giraray ang bulkang mayon. Ibig sabihin, may panganib pa rin. Pwede pa rin pumusngat anytime. Ang satuyang bulkan. Kana sa alert level 3 pa man giraray tabiya. Kaya pagpairingat sa mga naka-star diyan tabi sa pamitsan kang bulkan, maging alerto tabi kamo. Yan na ang pinaka-importantihon. Maging alerto ka mo. Dipinsanin doon sa indon sa diri. Tayo naman ka mo papabalikon sa evacuation center, taday naman siguro kipira. Naubos na sa pundo. Tayo naman niya kinagdurunar. Kaya magayon na bareta ini diyan sa may parting Kamalig, na dahil mandatabi ka na mumonitor na lahar flow dyan sa mga lahar from area dyan po sa Banwaan kang Kamalig, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige. Mga tugang alas 8:29 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo magharali, mabalik lang po ang programa. Lipas lang po yung mga importanteng pagiramdam. Kong Joey. Tudikan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey. Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang Albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka Albay,
may progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manimokseya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano tabi, balik na po kita mga togang alas 8:33 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Kadapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yaon po yan dyan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? At dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki-dorm, boarding house, yaon dyan ang MBY Dormitory. Sige, ang oras na yan atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay ta dyan si City Councilor Rener Burse, ng siyudad ng Tabaco. Kay Congressman Atty. Jel Bongalon, kang AKB Party List. And siyempre mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malinao. Thank you! Kabalik kita tabi, Ma'am Ambi Bungalbal. Digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo ngunyang pong Miyerkules, Wednesday. At sa 22 kita kang bulan na Nobyembre taon 2023. Sundo kita alas 9 tabi mga tugang. Ako mapogirarayan sa indong lingkod ang sa indong servidora sin taga Reparo. Manimokseya po ini. Si Mr. Hulbutana. Ano tabi Ma'am Ambi?
Kumusta? May Christmas bonus na lamang? Ibigay nyo na ang Christmas bonus. So, mga nasa gobyerno, mga tugang, ubos na sa bonus. Kang Nobyembre 15 pa baga tinao, ubos na. Ay pangani ngaya nag-apod kini. Kay pangani ngaya primerong aldaw tabi kang bulan na Disyembre, ubos na sa bonus. Ano pa ngaya kini ang pagharampangan ta sa Pasko? Tuyo. Back to basic. O yan ngaya, o yan ngayang kakana, o yan ngayang bago ta ngayang bakalon na telebisyon, o kaya bagong cellphone. Yan ang problema tadi. Ano tabi, may bonus ka mo? Maray ngaya sumay mga trabaho. Waran trabaho day ma. Honi ha, digdi mo na kita sa sabi digdi. Makonswili niya. Honi ha, sabi digdi mga tugan kang social weather survey. Yo, na buminaba databi sa 9.8% ang mga bilang databi kan pamilyang Pilipino na nakakaranas nin gutom o kaya involuntary hunger kang nakaagi pong bulan na Setyembre 2023. Mas ibaba databi ini sa na-record na 10.4% ka nakaaging Hunyo na 2023. So, buminaba databi mga tugang ang bilang kan mga nagugutom na pamilya. Diyan sa Bisaya. Balansi man diyan sa Luzon. Subalit mga tugang, na i-record man po ang bahagyang paglangkaw po kan mga o kaya sa ibang parte po kang Mindanao at diyan po sa Metro Manila. So mga pamilyang Pilipino databi na nakaka-eksperyensya po nin pagkagutom, medyo buminabada. Kan Setyembre. Nata. Election ba kagaya? Siging haragad sa mga kandidato. So, agad ki kapitan, ki kagawa. Kaya buminabada sa mga podkeni, sa mga nagkakagurutom na pamilyang Pilipino. May eleksyon. Bako? Good morning tabi kay Sir Raul Bobier Villanueva na malapit na ang birthday. Malapit na ang birthday. Baka lamang may bonus naman si Sir Raul Bobier Villanueva. Ibigay nyo na ang bonus ni Sir Raul. Kabata mga birthday si Sir Raul sa December 1. Baka lamang maray na ka ng panahon si Raul. Tapos may bonus ka pa. Nako. Tapos sabay ka naman mag-deklarar na ika na ang masunod na kapitan dyan sa barangay Kumun kang Malinaw Albay. Pwerte. Pwerte. Diretso na yan. Bako ngayon si Raul. Yan ang pahit yan. Oy, iri nga tabi sa mga kababayan niya to dyan sa may parting Eastern Samar. Grabe hanggang bubungso baha dyan. Kang nakaaging aldaw grabe bagapon pa kan Lunes. Grabe na su pag-uuran.
O kaya mga tugang ingat-ingat na lang po diyan sa may parting Masbate man. Lubog man tabi sa baha ang mga nagkakapirang mga harong diyan. Masurti pa man kita digdi tabi si Raul. Diyan sa Banwaan kang malinaw, pag mainit, ang problema tubig. Pag mauran, problema tubig. Karmi na sana problema tubig. Iyan ang problema dyan sa malinaw. Pag nag-uran, tubig. Tabaha. Pag dahi man nagbabaha, problema tubig. Taday kaki makarigos man labang na tubig. Inay ko po. Yo. Ngunyan, problema ngunyan tubig. Pig mo monitor na biyo, baka ngayon mag-arapaw naman. Magbaha naman ngayon sa malinaw. Bastante naman kamo sa tubig ngunyan dyan. Sobrang ngayang kabastantihan kang tubig. Bata ngaya, tapos pasan na ngaya kami magpataro. Kuto baga, sumanga tinarok mi ngaya, lubog sa baha. Irak mo na di. Yan ang problema kan mga paraumata. Si Raul, pag-arog kaya na nakataro ka na, tapos magpaparaura, rapong gason kang baha, mapataro ka giraray kan, additional na naman, dagdag na naman kigastos. Mga parauma. Yan ang mga buhay kang parauma. Maray ngayang buhay kang parapadyak, sige sanan padyak. Ang buhay kang parauma, sige sanang kanom. Tapos rarapong gason kang baha. Pagkabaha, babanatan kang kuol. Pagkatapos naman kang kuol, pipinisi mo naman kang kino. Ano? Yugod mo yan. Naina nga yung... Kaya pag ani kang parauma, kulang pang pangbayad, so inanininda. Iling mo na. Mabuyong umani, baratuho na so presyo kang paroy, baratuho na so presyo kang bagas. Yan ang problema tadi. Ay, Diyos ko, nasana. Ay, ringat po kita ha. Uy, lalong-lalo na tabi sa mga naka-star dyan sa gilid kan salog. Kamo po ang nakakaaram kang sitwasyon dyan sa Indo. Sigurado so may mga nagkakaigwa po landslide. Aram na baga nindo, di pira ng aldaw nag-uuran, malumoy na. Ibig sabihin, talmag na, tama ba nga po ka? Talmag na ang daga. Dakol nang na-stack na tubig sa daga. Kumbaga malumoy na yan. Baka rumoso yan. Pasiguro tabi, alerto tabi ka mo. Lalo na sa mga opisyalis po sa barangay. Aram na nindo yan. Kanya-kanya baga kamong mga preparasyon pag-abot sa pagkaigwaning kalamidad. Dapat aram na nindo yan. So mga pigbabaha sa gilid kan salog, kung kay po na i-evacuar. Importante yun ang buhay kang tao. Sayang ngaya kang butanti pa yan. Yeah. Ingat-ingat tabi kita. So mga parasira man palang tabi, medyo malaman ko niyan ang presyo kag sira. Kung pigiling-hiling tabi nindo na day kaya kan sa indong sakaya, ay baga kita kigil warning. May mga lugar na may kigil warning. Pero mas sabot kan mga parasira kung apod kini. Kung delikado dai. Bala ka mo ha. Mag-ingat man po giraray sa mga parasira. Kung day kaya day na maglawod mo na. Tiyaga-tiyaga mo na kita sa sardinas. Kaya, tiyaga mo na kita. Importante buhay. Kaya, akong mapirit ka man tabi, na magpasiring dyan sa lawod, kung malunod ka, maray kong makuha ka. Kung apod ka yan, kung malunod ka,
Tapos, makuha ka tulos. Kung di ka makuha. Yan ang problema, di. Pag nalunod ka tabi si Raul, maray kung makuha ka tulos. Kung di ka makuha, remate. Buda kung bako bagong brief, kung bako bago ang sa imong brief, ma-recover ka ma, relibakong ka. Huyan man ngayang para sira na yun. Hilingan na ngayang brief, tagip-tipon man ngayon. Tigba ka na, pigliliba ka pa. Ayo. Ingat ka mo ha, tabi mga para sira. Ingat tabi ka mo ha. Dipisil. Mga bata ay may regalo ay nagmamahalan, mayroong pagbibigayan, may piso't ng lahat tayo. Ingat tabi ha, ingat tabi. So mga para sira niya. Walang away, walang gulo. Tugtog mo na kita kipasko. Kaysa nga magpaparatiwa-tiwa ka dyan, makulugong ka sa talinga. So mga masubit kang susi ha. Tibayan nyo yung kasinungalingan nyo. Ayuson indo ang urotika nito. Pag submit kang susi, urotika. Si Sayman yan, masubmit yan kitotoo. Gusto mo nga i-submit sa susi mo, so totoo. Namakal ka ngaya ki asang gatos, a 200, a 500, a 1,000. Ilag mo ngaya dyan. Pundo daw ngaya dyan. Saray pa ngaya isubmit mo dyan, puros ngaya dahil kang ginastos, tubod pa ako. Kang gasto. Kung arog lamang ka ng eleksyon tadigdi sa Pilipinas kung mahal, so sinubmit nindong susi na day ka mo kiginasto, makandidato na ako sa sunod. Makandidato na ako na presidente. Guyugod mo anday ka kiginasto. Kung arog lamang tabi kaya, napiglaag nindo dyan sa mga susi nindo na daing gastos, daing gagastoson ang mga kandidato, mapahit na ako. Turtihon gari, pagdangugon, paghilingon na daing garastusan. Sabi nga ni kang supadihon ko, ako nga pa di, makandidato ako kung paagiyon nga sa exam. Ano ya kung gusto sabihin mo? Makandidato ngayon ko pa di, paagi sa exam. Bako ngayon kan suburutuan ngayon dyan na barakalang kibuto. Ma-exam ngayon kami gabos na kandidato. Kung si say nga ang hayis, iyon magana. Kung si say nga ang pinakahalangkaw na makuha sa exam, iyon gana. Diyan nga ako mapahit. Pero kung barakalan mas sa kibuto, di nga kita dyan. Pero kung paagihon sa exam, paagihon sa exam, ang eleksyon, so may pinaka-highest na nakuha sa exam, iyon gana. Pahit nga ako dyan pa rin. Ano daw man ang gada di? Ano daw kung bagunan sa tuyang konstitusyon? Yung qualification baga kang magkakarandidato? Bako sa naso ngaya, Pilipino ka, tapos tataw kang magbasa, tataw ka magsurat. Mas kiday mo na sasabutan sa binasa mo, so tigsusurat mo. Ano daw kung bagunan sa tuyang konstitusyon, yung qualification sa pagkandidato? Bago ka magkakandidato, ma-exam ka muna. Gariso entrance test,
Naramdaman nila sa mga pagma-eskwela kita. Dahil ka makaka-eskwela, kung dahil ka makapasar sa entrance test, Sir June De La Rosa, good morning tabi sa imo. Ano tabi? Pahit ka man tabi digi Sir June na paagihod ta sa exam bago ka maging opisyal na kandidato, maagi ka muna sa entrance test. Diyan ka muna mag-agi. Pag nagkapasar ka sa entrance test, pwede ka na maging official candidate. Ano tabi, Sir John? Pahit ka? Laban ka tabi sa araw kaya na pahit? Kung halimbawa, baguhonan sa tuyang konstitusyon, baguhonan sa tuyang qualification para magkandidato ka, kaipuhan mo munang magpasar sa entrance test. Sabay ta naman niya sa neuro test. Ano pa? Drug test. Isarabay na ya. Inda sana kung pira na sa natabi Sir Jun ang matad ang kandidato na magiging kwalipikado. Di ba? Isus ko kung arog na ya kaya ng pahit. May entrance test para maaraman kung may laog ang payo o dae. O yun na nga ni. Ang problema tabi Sir John, sa barangay baga iba man. At araman kang barangay na dahil laog ang payo, kang binuroto ninda. Pero binuto mang giraray. Ano tabi Ma'am Ambik Bungalbal? Mapahit ka man. Iyan ang problema tadig di sa Pilipinas kung mahal. At aram na kang mga kabarangay ta, na dahil mang kimagi ginibo, puro sa napagtalab, iyo pa sa binuruto. Ngunyan mahapot sa mga kabarangay. Hain man niyang progreso kang barangay ta. O kisay sala. Ay binuruto nindo sa mga pago man dyan sa barangay. Hiling mo na iyan. Ay, Diyos ko, nasa natabi, Sir John. Dapat ko mag-agi mo na sa araw kayan, dapat bago na. Pero dakulan mga reklamo kan, Sir John. Kung bagon ang sa tuyang qualification, pag-abot sa qualification kan mga makarandidato, dakul kayan ang mga kontra, na bagonan sa tuyang konstitusyon, na bako na sa ng Pilipino, o kaya legit na Pilipino ka, kataw ka magbasa, kataw ka magsurat, maski day mo na sasabutan, okay, pwede ka magkandidato. Kapag nanggana ka, o di nga ka dyan sa imong trabaho, anong gigibuhod mo dyan pag nanggana ka? O di siyempre, nga, tanga digdi, tanga duman, maghahalat ka sa naki, sweldo mo. Pura lang ka naman pati ang sweldo mo niya, salary grade 24 naman. Salary grade 24, gari, kundi ako nasa salatabi, Sir John, nasa 80 hanggang 90 mil ang kada bulan. E di wow. Ngunyan kaya databi, sabi ni Sir John, dawa palpal ka, kung may pira ka, magana ka. Ayun na nga ni. Ngunyan, anan makukuha kang barangay? Diba? O yan, anday naiisip kan sa tuyang mga kababayan na di. Okay, ilingan na tabi, duro diretso, gari kita kini nasa kumunoy ang Pilipinas. Habang pahaloy ng pahaloy, palubog ng palubog kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bakong iyo tabi, Sir Boyet? Okay, pa si Sir Boyet, pag-arog kaninin mga kaipuhan na inan mga kaipuhan na maging dapat mga kapitan. Inang kaipuhan na maging kapitan dyan sa barangay Matagbak. May pagkaarap, may pagkasabot. Pag-abot sa leadership, nako, dahil mo matatawadan ini. Dapat arog kan sa may pagkaaram. Bako na
So matibay maglablab, iyo sunang gana. Matibayon yan makiiba. Kung sa'y na irinuman niya, yung pirmi yan. Kataday man niya nagpapainom lamang nga. Basta nga niya kung sa'y na irinuman niya, na. Iyo nga ibuto ta. Pag-abot sa trabaho, dyan sa saindang barangay, o kaya sa sanggunian, nako, hirak man. Tapos masweldo ki 80,000 ang bulan. Hindi ako nasasala sa mga municipal councilor ko niyan. Kasabay dyan sa SK Federation President, tapos sa ABC President. Sa pinakaibaba sigurong munisipyo, pinakaibaba ng 80,000 kada bulan ang sweldo kaya. Ako hindi ako nasasala tabi, i-correct na lang tabi nindo. Siguro 80 to 90,000 per month ang susildohon kaya. Mug-amo. Ha? Kaya ngaya, maski ngaya manao ngaya ako kimanang gatos, kada eleksyon, bawi-on ngaya. Bawi ngaya nata. Igwa pa ngaya ako ki libreng cellphone. Igwa pa ngaya ako ki libreng load. May allowance kami sa load. Malakbay lakwat siya ngaya kami. May allowance pa ngaya kami. Iguyogon mo an. May mga bonus pa ngaya kami. May delay siya pa ngaya kami kung igwa ngaya kami ki mga aktibidades. Masira mo na di. Maray kayo ni Tabi Sherman, magkandidato na. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni Sir John, 100K plus ang pinakamababa sa mga cities, sa mga highly urbanized, pero sa mga fourth class municipalities, mga 80 to 90. Salary grade 24, kundi ako nasasala. Pero sa mga highly urbanized city, nako, mga 100 plus mananggat. Mga 100 plus ang kada bulan kang municipal councilor. Kaya ikatabi batching na nulikam ba, day ka naman sa namaagom, magkandidato ka na sana. Batching, nulikam ba? Magkandidato ka na sana. Pasko na. Day ka man sa namaagom, sabi ni Sir Buyet na Bandula. Ano tabi kay ni Sir Buyet Bandula ang maray kay batching na nulikam ba? Maray kay ni Masimasiyo. Ano daw tabi batching kung tusok ulo ka muna dyan habang day pa natatapos ang sakuyang programa. Yung man sana day ka naman sa nagarima ako. Tawagong ka ni batching na na your honor. Ay, tawag ka ni batching. Ni batching na your honor. Baka mataram ko digdi. Batching nuli. Baka mataram ko digdi. Madali na sa ko. Mata pagmauran baga madali na sa ko. Mal na. Mga tugang 2 minutos tabi bago alas 9. Digita naman po. Digita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Ang ganyan pong Miyerkules 22 kita kang Nobyembre taon 2023. Kay Sir Willie Nobora, good morning. Doon ko lamang Sir Will. At adyan nga ni sa munisipyo na nga ni, day nga ni, maski title kang resolusyon, day tataw magibo. Basta ngaya, bahala na si sekretaryo. Mabasa ng ani, day pa nababasang maray. Nay ko po. Agibo pang resolusyon. Mabasa na sa nangani ki resolusyon na ginibo ni sekretaryo dahil pa nababasa. At pagtitingin ay ko po.
Kaya ilingan na, tapos mahagad kita ki mga pagbabago, progreso, yung baga sa binuruto ta. Kisa'y dapat ang basulon ka. O, kita man sana, kita baga nagburuto ka. Tapos mahanap ka mo ngayon ki mga pagbabago, pundo na ka mo. Mga tugang alas 9 na. Sa mga parantabay niya to, salamat. Paki-share na lang po. Kan sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Sa pangaran po ni SM Maestro nila doon, sa pangaran man po yan, kan sa tuyang mga taga-suporta digdi sa programa, ang MBY Dormitory. Kay City Councilor Rener Burse, kan Syudad ng Tabaco. Siyempre kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bunggao, kang probinsya ni Nalbay, kay Congressman Atty. Jel Bonggalon, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang SB Malinaw. Thank you. Sa Saindo po ka, boss. Mga parantabay niya to. Thank you, thank you, thank you. Para na po muna sa indong servidor asin taga-Riparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magaribanan 7 to 9 digdi po sa programa Serbisyo sin Riparo. Adios amigos. Kay Gerard Bergunyo. Good morning. Thank you. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo asin Riparo. Kaibahan si Manimok Saya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin rupa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.